TWF rao, tini block committee ni, YTF ni, joto chini warriors rao tini yo bo sarui chang ni tini bo 13 tarik chung press meet ma khe ou. Ang bo ye chung baidho poristiti wo chung ma khemo khe, karon bo lai thanai yo chung ek somoi yo bangma chung brao bai tui ye no chung TSP hing ye ong tongnai thanngnai rao bai chung jati ni khe ye chung zaga zaga para para wo chung awareness chung khe ou, chung campaign khe ou, tini last muhurte khe tini yo brao ni ticket ni danda, wo no tui ye bohouh thaiha ni danda, tini yo brao chá yang ye brao baihkhlai ye thanng ha. Abo no tini chung ma sanai, bo press meet wo buskang lai thanai yo, lai thanai rao wo public no je bibranto khe ye, chini bubagra ni sapa no tui ye, tini banner no tui ye, bibhinno tui ye tini sorojontro khe ye tongmo. Tini bo poristiti taoh wo bo chini press meet wo ma sa ou. Hing khe tre thaiha, takhu rao mkhu rao, brao no je TSP ong ye baihkhlai thanai rao no, tini brao no chung si ha, chung proman mai ha, brao spo sponthi yo brao rang la, spo sponthi la ye brao dalali khe tong, spo sponthi la ye brao dalali khe tong, BJP ni thing pho brao koyek lokho la ou hing chung proman chung mai ha. Tini IPFT ni thing yo tini rang lamo ni lokho lokho taka tini proman mai ha. Tini yo tre tre CPM rao ni thing yo brao lamo ni chung proman mai ou. Abo rang brao buktui yo zaga wo invest khe tong. Tini gari gura rao wo, bibhinno zaga bike rally rao wo, tini para para rao wo bodei khe brao invest khe tong mi hing ye chung public ni mkhu dei chung proman mai ha. Ei takhu rao mkhu rao, nai di chung, brao no chung all Tipra Motha, tini public rao sipai ha, tini public rao tini buka ya, joto si ye no, taoh wo buskang chini side Kanchanpur constituency wo chung Tipra Motha phainai hing ye joto jogdan joto khepai ha, brang loge hing tongnai rao pho chung bai pal no pah phaipai ha, pah brouh no phaipai ha. Ang bo ye tini BJP rao pho, tini pho surrender ri tong ou, tai pho mainai no, live pho nai khe no sinai. Press meet je bung sakhlaimo kau, abo dei khe no chini side Kanchanpur constituency yo, chini lugo proja rao birat khe ye, betha khe ye bibranto ong ha, bibranto ongmo ni karon le tma hing khe, omo tui ye thanai, thaiphi wo de thanai, bono tui ye, Phulkopi de thanai, IPFT de thanai, bodei khe chini jonogon betha khe side Kanchanpur wo bibranto ong ha. Abo ni bai ye chung tini yo press meet ma khe ha, takhu rao mkhu rao, mma rao mpha rao, nrao bibranto ta ong di, ta choungphai di, ta kri di, ta uana di, thaiphi ong bai, omo tui le juda, miya khe Maharaja phai phuh wo, Gosiram bazar wo Maharaja phai ye sa ye khuina ha, thaiphi ong thaimo alada, thaiphi ong mphang alada, omo tui mphang alada, omo tui mthai alada. Bodei khe se ongnai, aini marka le, aini chinno le, nrao, joto se 19 ta jati, tribal kongbara no tuikhouh nai ni panda wo ang, nrao maingthaima nrao ni odhikar man bo ye, ang andolon khemo ni chinno le, omo tui mthai se are Maharaja Gosiram para wo sanang ou, aro ba ye, chung thaiphi ong de, thaichu de, omo tui de hing ye nrao ta choungphai di, ta uana di, srai srai no taoh wo chung thaiphi ong bre, omo tui bre, abo ni kahini no Maharaja sana ha, aro ba ye taoh uana nai kroi, chinta nai kroi, side Kanchanpur wo chung, chini candidate bahchanaiha Philip Kumar ni muhkhang no nai ya mani, Maharaja ni muhkhang no nai ye, Philip babu no vote soh nai hing ye, nrao joto takhu mkhu mma mpha hanao phai no palma saiphi ou, aro mi ta uana di, ta kri di, jonogon, thaiphi ong bai thaichu alada ongmo, Maharaja Gosiram wo phai ye saphai ye, taoh le brao srai srai khe si ha, Maharaja ni chinno no, Maharaja ni marka no, Maharaja ni muhkhang no tui ye je brang, thaiphi ong bai, omo tui le pal sing ye je brang canvass khemo ma, abo srai srai Maharaja sa ha, jonogon joto si ha, chini mphang le, chini yarung le, chini odhikar maimar ma dabi khenai le, omo tui mthai se Maharaja se hing ye si ye, joto jonogon phai ha, chung buskang 2 tarik wo boni pholafol chung sinai, boni pholafol chung nuhnai, arphuh Maharaja, je chini baoh panda wo tangnaima ni jugamo no chung, chini Bidhan Sabha bahchanai Philip babu no chung Pai ri nai ni baoh ye chung bung no kutai taoh bru churi ye dakta to chung yaphaih tong ou. Joto jonogon no bung tang ye chánai ni baoh panda wo. Abo ni baoh ye no chini kongthai bara ni panda wo kendro wo thanng ye andolon khe nai ni baoh ye chini bubagra chini panda wo bung jai ong tong ou. Aro mi joto takhu rao, mkhu rao, mma mpha rao, mma rao, mpha rao, chini taoh wo odhikar tongmo le kma hing khe bo se odhikar tong ou. Yo soithai achouh chini odhikar, 16 tarik yo bo joto bura buchouh hanao phaiyong bai bagna no chini ha kmamo, nouh kmamo, tui kmamo, odhikar kmamo, maithai kmamo, abo no mehnai ni panda wo chung bosi bosi ksung ksung chung bugai ye phai ha. Chini muhkhang tuisa mai ya ong ha chung. Aro bai ye chini muhkhang tuisa mehnai, chini odhikar mehnai ni baoh ye hanao phaiyong bai bagna no.